Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım! Bu aqta bir hususiyet, daa doğrusı hususiyetler aqqında söz yürsetecekmiz. Nasıl hususiyetler bunlar? Bir musulmanda, bir Allah'ın qulunda Peyğamberimizniñ ümmetinden olğan bir insanda olması kerek olğan hususiyetler aqqında bizler qısqadan da olsa söz yürsetecekmiz inşallah. Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde cennet ehliniñ, cennetke lâyıq olğan İnsanlarnıñ hususiyetlerini ve, elbette ki, olarnıñ ne içün cennetke haq qazanğanlarını, işte, añlata bizlerge Quran-ı Kerimde. Cennet, cennet aslında bir bağçadır. Cennet bir insanlarnıñ Allahu Taalânıñ emirlerine, buyruqlarına uyğanları içün, Allahu Taalânıñ emirinden ve buyruqlarından tış çıqmağanları içün verilgen bir mükâfattır, bir bahşıştır. Yani bu bir printsip olaraq bizim hayatımızda da bu bu şekildedir. İnsan Bir ğayege, bir maqsatqa erişmek içün bir ğayretler köstere, çalışa, gecesini kündüz yapa, bir maqsatqa barıp erişe. Onıñ içün cennetni qazanmaq da böyle pek qolay bir şey degildir. Her şeyni qazanmaq kerektir. Bizim mañlayımıznıñ terinen. Böyle qolay-qolay men yatarım da, Allahu Teala, işte, mağfiret saibidir. Allahu Teala bütün günahlarnı bağışla, bağışlağan bir Allahtır. Menim günahlarım bağışlar, Alla bağışlasın, Alla affetsin dep istegenimizni eger yaparsaq, bizge cennet zor körülür. Cennet yolu bizge qıyın nasip olur. Elbette ki, Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, Men her şeyni afu eterim, maña şirk qoşqan insanlar tışında. Şirkten, yani Allahqa ortaq qoşqan insanlarnı, dey Allah, men affetmem, bağışlamam. Onıñ tışında, elbette ki, insanmız, küçük ve büyük günahlar etemiz. Allahu Teala bularnı bağışlaycağını söyley, ayta. Bizler, işte, cennetke kirmek içün Allahu Teala, baqın, eki şey aqqında söyley ayette, İman etip, Salih amel yapqan kimselerin içinde, yani Allahu Teala dey, iman etip salih ameller yapqan kimselerni, içinde ırmaqlar aqqan, yani özenler aqqan, ebediy olıp qalacaqları cennetke qoyacaqmız, dey Allah. Yani cennette ebediy, birinciden ebediy bir hayattır. Biz bunı közümizniñ ögünde bulundırmaq kerekmiz er zaman. Bu dünya faniydir, epimiz aytamız er daim, faniy olğan, yani başı ve soñu olğan bir dünyadır. Bir müddet qadar bu dünyada yaşamağa aq qazandıq. Allahu Teala bu bahşışnı bizge berdi, bu dünyada yaşamaqnı, bu nimetni berdi. Amma o bir tarafta da, terazeniñ öbür tarafında, öbür çanağında ahiret bar. Altından, tibinden aqqan ırmaqlar aqqan cennet, dey Allah. Bizler hayal dünyamızda belki bunı tasavvur ete bilirmiz. Közümizniñ ögüne ketire bilirmiz. Veya çizgi filmlerde belki, multfilmlerde belki küçük balaçıqlar içün böyle dülber-dülber manzaralar çizerler, böyle bir şey körermiz. Amma Allahu Teala dey, Tübünden özenler aqacaq, baldan ve sütten özenler aqacaq, öyle bir şaraptan özenler olacaqtır cennette. Cennetniñ, elbette ki, içindeki olğan nimetlerni Allahu Teala Quran-ı Kerimde sıq-sıq saya. İşte buña kim lâyıq olacaq? Kimler lâyıq olacar? Allahqa bergen sözni yerine ketirgen. Allahqa bizler söz verdikmi? Amenna. Lâ ilâhe illallah, Muhammedur Rasulullah degenden soñ bizler bir bir mesüliyet altına kirdik. Bizim omuzımızğa bir şeyler yüklendi, bir mesüliyet yüklendi. Bu mesüliyetni bizler yerine ketirgenden soñ, işte, bergen sözni yerine ketirgen ve sözleşmelerni bozmağan kimselerdir, dey Allah. Yapqan bir añlaşma, bu añlaşmanı sen bozmaysıñ, sadıq qalasıñ. İnsanların arasındaki munasebette de bu bu şekildedir. İnsan kele bir borc ala, bir söz bere, bir sözünde turma meselesi var ya, dürüstlik işte. Borc ala, qardaşım dey, menim ihtiyacım bar, sen maña bir borc ber, men saña bir aftadan soñ ketirecem dey. Bir afta keçe, eki afta keçe, üç afta keçe, borc kelmedi, kelmeycek. İnsan turğan, bergen, bağışlar, sözünde turmay. Yalan ayta. Peyğamberimiz da ne ayta başqa hadislerde? Musulman qorqaq ola bilir, amma saran, eli sıqı ola bilir, amma yalancı olamaz. Yani, hep böyle yalanlarnen insan bu dünyada vaqtını keçire ve bu insan qolay-qolay, qolay-qolay cennetke kiralmaycaq. Allahu Teala Quranda dey, İç kimse, hiç kimse cennetke kiremez, ne, ne vaqıt? O cehennemniñ ateşini körmeyip cennetke kirmeycek kimse, dey. Alimlerniñ bir, böyle bir izaatı bar. Sırat köpüri cehennem çuqurınıñ üstünde qurulacağı içün, işte er kes ondan keçip, o cehennem ateşini körecektir. Birisi yıldırım kibi keçecektir, cennetke kitecek, bazıları yürüp kitecektir, bazıları sürüklenip kitecektir o sırat köpründen, bazıları da o sırat köpründen keçalmaycaqlar. İşte, bizler bunı tasavur etmek kerekmiz. Bular bazı insanlarğa añlatılğanı vaqıt, böyle hayal dünyasından bir ikâyeler, bir masallar, menqibeler añlatılır kibi körüne. Çünki insan realist bir insan. Bir şeyni tutıp olmağanı vaqıt, qoqlap olmağanı vaqıt, o oña inanmay. Men illa tutacam onı, illa qoqlaycam, illa tadına baqacam, ondan soñ inanacam, dey adam. Bir materialnıy, bir maddiy bir dünya, bir qısmımız da bar aslında. Onı yoq sayamaymız, amma iman degen şey ayrı bir şeydir. Allahu Teala bizge bu sıfatqa saip olğan, yani bergen sözünde sadıq qalğan, sözüni yerine ketirgen kimselerniñ cennet ehlinden olacaqlarını ayta. Olar, dey, Allahnıñ emir etip qorçalanması kerek olğan aqlarını yerine ketirirler. Bir musulmannıñ aqqını qorçalamaq içün ğayret eterler. Bir öksüz qalğan bir balaçıqnıñ, meselâ, elinden tutarlar. O qorantağa barıp yardım eterler. Birisi birisine bir aqsızlıq, bir zulum etkeni vaqıt, Op, arqadaşım, toqta! Nedir seniñ yapqanıñ? Demek, diyebilmek, işte bir ünerdir, bizge bir sıfat qazandırır. İşte bu insanlar, yani başqalarınıñ aqlarını qorçalağan insanlar da, zayıf olğan insanlarnıñ aqqını qorçalağan insanlar cennetke lâyıq olğan insanlardır. Rablerine sayğı köstergen ve yaramay esaptan qorqqan kimselerdir. Esabıñ birinciden olacağını bilgen, esap olacaq. Esaptan qorqqan, Ya men saña, Allahım, men saña lâyıq bir qul olamadım, diye bilgen insanlar, o cennetke lâyıq olğan ve olacaq insanlardır işte. Yoqsa, Allah merhametlidir, Allah nasıl da olsa meni afu etecektir. E Allah Quran-ı Kerimde dey, şeytan sizni aldatmasın, Allah sizi nasıl da olsa bağışlaycaq dep. Aldanmañız. Bizlerge böyle bir haber de bere, yani sizler pek raat, raat olmañız. Ya her şeyni bizler bu dünyada paranı nasıl qazana olsaq, qıyın qazanamız. Doğrumı? Para qazanmaq hele-hele bugünde-bugün qıyın bir şeydir. İşte cennetni qazan, Allah'ın o vergen cennetni qazanmaq da öyle qolay degildir. Bizler tekarançıq areket etmek kerekmiz, yani ğayret etmek kerekmiz. Sabırlı olğanlar, dey Allah. Rableriniñ rizasına qavuşmaq içün sabırlı olğan insanlar, sabır saibi olğan insanlar cennet, cennet, mekânına, cennetke kirmege lâyıq qazanğan, yani haq qazanğan insanlardır. İnnallaha ma'as-sabirin. Sabır etmek kerek. Sabırıñ tübü sarı altındır, boşuna aytılmağandır. Allah sabır etkenlernen beraberdir. Biz bularnı devamlı eşitemiz, amma insan olğanımız içün, elbette ki, bazı vaqıt unutamız. Amma bularnı unutmamaq kerekmiz. Namazlarnı doğru eda etken, dos-doğru, er daim keçirmeyip, qaçırmayıp qılmağa areket etken insanlar cennet ehlinden biridirler. Olarğa bergenimiz rızıqlardan saqlı ve açıq, Allah yolunda vergen, arclağan, yani masraf etken ve yaramaylıqnı yahşılıqnen yoq etken kimselerdir. Yaramaylıqnı yahşılıqnen yoq etken, ortadan yoq etken kimseler cennetke haq kirmege haq qazanğan insanlardır, dep buyura Allah. Ayetniñ soñuna qadar oquyım inşallah, ezandan soñ. Muhterem cemaatım, eki cümlenen sözümi bitirecem. İşte, cennetke Kirmege haq qazanğan insanlarğa Allahu Teala dey, Anasınen, babasınen ve yaqınlarınen salih kimselernen beraber kirecekler o cennetke. Ve melekler her qapıdan kelip, olarğa deycekler ki, Dünya hayatınıñ neticesi olğan şu cennet ne qadar güzeldir! Ve Allahu Teala Bizlerge, Qırım musulmanlarına, bütün dünyadaki musulman ümmetine aqiqiy manada musulman ola bilmekni ve cennetke kirmege lâyıq qazanğan insanlarnıñ sıfatını taşımağa bizlerge nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.